Bir de alenen hakaret etmeye kalkıyor utanmadan. Ama ben bunun hesabını sorarım o tabansıza. Baba lütfen daha fazla uzamasın diye sizle geldim. Aa, oğlum o nasıl söz? Burası senin evin, tabii ki geleceğim. Ben o insanlara hakaret etmenizi istemiyorum. Geldiniz gördünüz. Ayşen benim evleneceğim kız. Oğlum sen aklını peynir ekmekle mi yedin ya? Ne evlenmesi? Ya sabır, ya sabır. Allah Allah, Allah Allah ya. Oğlum niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun bizi? Ya ben seviyorum. Evleneceğim. Siz sevineceğinize üzülüyorsunuz. Ya senin daha yaşın kaç, başın kaç? Hadi geçtim öyle bir adamın kızını sevmeni. Ya sen daha öğrencisin be eşek. Tabii bir de o var. Bizim olan herkesin ortasında evlilik teklif ediyor. Kimsenin müdahale ettiği yok. Bir de alkışlıyorlar. Kim yönetiyor okulu be? Okulla ne alakası var ya? Yok. Ben bunun hesabını soracağım. Çıkacağım o rektöre. Diyeceğim ki burası okul mu, nikah dairesi mi belli değil. Oo bak ben kime konuşuyorum. Reha. Ben de kimle konuşuyorsa bak hala telefon elde. Bırak şu telefonu, sinir ediyorsun beni. Bunun yüzünden kalp krizi geçireceğim. Bak Nadide, eğer bana bir şey olacak olursa sebebi budur. Oğlum babanı dinlesene, zaten ortam gergin. Nezih de biliyordu değil mi? Onun bir şey bildiği yok. O halde niye çağırdı bizi? Ha? Kesin biliyordu, kesin. Bak buraya yazıyor. Oğlum evlilik öyle bildiğin gibi bir şey değil. Oyundu değil mi yavrum? Oyun falan değildi anne. Ben kararımı verdim, evleneceğim. Nadide bak eşek herif hala ne diyor? Bak hala evleneceğim diyor. Hala. Ben çocuk değilim baba. Benim yaşımda insanlar çoluğa çocuğa karıştı. Evleneceğim işte. Ayşem, seni çok merak ediyorum. Ne olur bir ses çıkar. Çoluk çocuk mu dedi? Kız hamile. Evladım bak doğru söyle. Bu kız seni tuzağa mı düşürdü? Bak eğer benle konuşamıyorsan, utanıyorsan babanla konuş ha, erkek erkeğe. Reha. Anne ne hamileliği, ne diyorsun ya? Ya böyle evlilik birdenbire. Kız hamile. Ömer, eğer öyle bir şey varsa... Öyle bir şey yok baba. Hamilelik falan yok. Günahını almayın kızın. Ayşem öyle biri değil. Biz sevgili bile olmadık. Birbirimizi seviyoruz, evlenmek istiyoruz. Hepsi bu. Amerika'ya halanların yanına gönderelim seni ha. Biraz gez toz, yeni insanlar tanı ha. Okulundaki kaydında 1 yıl dondururuz. Baba, ben kendime yeni bir gelecek kurmak istiyorum. Şu an mutluluktan havaya uçacak gibiyim ama siz buna izin vermiyorsunuz. Hah işte o kızın lafları. Benim oğlum hiç böyle laf bilmezdi. Ömer, öyle bir kızın yanında dolaşman bile... Nereye oğlum? Ömer, beni dinliyor musun sen? Ben daha fazla konuşmak istemiyorum, hava alacağım biraz.